is blach me hen. Well, drum condra, drim conrach is anamdo, agus drum condra asperla, agus shen fogger tuguish in mar vi tishakog dar bandam conra, agus drum is piece of yog talun, a tanis earden on quidella than the voper, agus husen chin the exestin in a choni, agus the gov shen tanam shin do hen. Céige bhfuilmid I mbaile ach léanais is as cnucanóir I grí láran tútha I cúnta páirt láirge mé féin. Fuair an áit an tanam seo mar I ré an man fuair bíon gachanach buí ará seo agus uair. Hagan an anam bolidúil ó 9 uais nuair a tháinig le Logainm agus rinne sí labba síocán ann. Bhíor chu an counter a chréige sa bblion 14 nuair a tháinig na Normannig agus rinne siad an lámh nuach dúrthú I gach clún tarbh. To mis mé hain ó déanach cearnach. An anam tradiisiúnta ná an séipéil cearnach. Dar le stair na háite fuair sé an anam seo thuisgur thug naomh póraach séipéil an, gur anam néach in anóir naomh cearnach. An cíl atá le fionglas ná isce geal nó srothan geal agus fuairfinglas an tanam ón srothan geal sin sníonas deach san tulca ag drithid fionglaise.